פיין. האלט מיר דא דף ס"ד עמוד ב'. אינגאנצן אונטן די לעצטע שורה. רב יהודה שדר ליה קורבנא, ער האט געשיקט א מתנה לאבידרנא ביום אידם. ער האט געשיקט צו אבידרנא, געווען א נאמען פון א גוי, אין די טאג פון זיין חגא. אמר, זאגט ער, ידענא ביה דלא פליך לעבודת כוכבים, איך ווייס אז בעצם ס'איז א געוויסע טאג וואס מען דינט אביסל עבודה זרה, זאגט דער מענטש ער האלט נישט עכט פון די עבודה זרה, ער דינט נישט די עבודה זרה, און ממילא גייט אים נישט אן אים צו שיקן די מתנה אפילו ביום אידם. ער ברענגט דא פון די ארטסקרול ברענגט פון רבי יעקב עמדין אז. די פארוואס האט ער בכלל געשיקט דעמאלטס ביום אידם אויב האלט ער נישט פון יום אידם, ס'איז א טאג וואס מ'האט זיך געשיקט מתנות, ס'איז א cultural יא, ס'איז אזוי ווי היינט פאר די גוים וואס כ'ווייס נאכאמאל כ'ווייס נישט צו ס'איז א היתר דאס צו שיקן, כ'מיין מ'זאגט נישט צו שיקן but דארט אז ער האט געוואוסט אז ער דינט נישט עבודה זרה און ס'איז א טאג וואס יעדער איינער שיקט זיך מתנות האט ער אים געשיקט. אמר ידען בן רבי אמר ליה רבי יוסף והתניא אונז האבן געלערנט איזהו גר תושב כל שקיבל עליו בפני ג' חברים שלא לעבוד עבודת כוכבים איז זעה איך אז וואס ער דער מענטש האט זיך נישט מקבל געווען שלא לעבוד עבודת כוכבים יא איז פארוואס איז דאס גענוג צו זאגען אז ער דינט נישט עבודה זרה? זאגט די גמרא כי תניא ההיא להחיותו, דאס לגבי א גר תושב כדי צו האבן די חיוב פון להחיותו, אבער לגבי שיקן מתנה פאר א גוי וואס דינט נישט עבודה זרה איז גרינגער. אמר רבה בר חנא אמר רבי יוחנן, גר תושב שעברו עליו י"ב חודש ולא מל, הרי הוא כמין, הרי הוא כמין שבעובדי כוכבים. יא, so זעה איך אז וואס? אז אז למעשה האט ער, עס גייט דורך 12 חדשים, ער האט זיך נישט גע'מל'עט, גייט ער צוריק צו די original status וואס איז געווען, ס'העלפט נישט, וואס הייסט מ'דארף גיין ווייטער אין די process. זאגט די גמרא, התם כגון שקיבל עליו לימול ולא מל, דאס איז עפעס אנדערש, דאס ווייזט אז ער האט זיך מקבל געווען אז ער גייט זיך מל'ען און ער וויל ווערן א גר, יא, און at one point האט ער, זעט אויס ווי ער האט צוריק געצויגן, ס'איז דורכגעגאנגען 12 חדשים, זאג איך אה, ער האלט נישט עכט דערביי, יא, so גייט צוריק צו זיין א געהעריגע גוי. אבער דער גוי וואס האט זיך קיינמאל נישט מקבל געווען זיך צו מל'ען, איז ער גייט נישט אריין, ער פאלט נישט אוועק פון די status, ער איז א גוי וואס דינט נישט עבודה זרה, so גייט, איז נישט קיין פראבלעם אים צו שיקן די מתנה ביום אידם. ניין. רבא אמטר ליה קורבנא לבר שישך, רבא האט געשיקט א מתנה פאר דער בר שישך ביום אידם. אמר, ידענא ביה דלא פליך לעבודת כוכבים איך ווייס אז ער דינט נישט עבודה זרה, און איך האב נישט קיין פראבלעם, נאכאמאל די גאנצע פראבלעם פון פון שיקן א מתנה ביום אידם אז ער גייט גיין שפעטער דאנקען די עבודה זרה, יא, די די אזוי ווי אנפאנג מסכתא, זאגט ער זאגט ער ער גייט דאך נישט דאנקען זיין עבודה זרה, so וואס איז די פראבלעם? אזל אשכחיה איז ער געגאנגען, אשכחיה דיתיב אצוואריה בוורדא, ער זיצט אין א וואנע מיט מיט rose petals, יא אזוי אין רוים איז דאס געווען, געזעצן אין א וואנע מיט rose petals, וקיימין זונות ערימות קמיה, און ארום אים שטייען שטייען זונות ערימות, אמר ליה אית לכו כהאי גוונא לעלמא דאתי, זאגט דער בר שישך זאגט פאר רבא, כאילו אויף עולם הבא וועסטו האבן די עלמא דאתי וועסטו האבן אזא אזא מין תענוג, אמר ליה דידן עדיפי טפי מאי. אונזער איז נאך בעסער. אמר ליה טפי מהאי מי הוי, וואס קען זיין בעסער ווי דעם? נאכאמאל, אז ממלא אלע זיינע תאוות, וואס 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 קען זיין בעסער? אמר ליה אתון איכא עלייכו אימתא דמלכותא, דו האסט אויף דיך אימתא דמלכותא, at the end of the day, אין איין מינוט קען מען אלעס אוועקנעמען פון דיר, איז ווי ווי גרויס דו ביסט, איז ווי שטארק פאר דיך פעלט נאך עפעס. אנן, לא לא יתהוה לן אימתא דמלכותא, אונז גיימער, אונז האבן, לא, פארקערט, אונז גיימיר נישט האבן די אימת המלכות, דאס וויל דער באשעפער פון אונז, זאל מען זאל מען אים דינען, יא. אמר ליה אנא, מי מאי מאי אימת המלכות איכא עלי, זאגט ער, אימת המלכות איז פיין, איך ווייס אסאך מענטשן, איך האב שוין אפגעצאלט אין די position וואס איך בין, יעדער האט מורא פון מיך, איך האב נישט קיין אימת המלכות. עד דיתבי, ווי לאנג זיי נאך זיצן דארטן אתא ההוא פריסתקא דמלכא איז געקומען א בריוו פון די קעניג אמר ליה קום דקא בעי לך מלכא, מען זוכט דיך, די קעניג זוכט דיך, יא, ס'איז צרות, ווען מען באקומט א פריסתקא דמלכא איז נישט געווען קיין גוטע נייעס קיינמאל. איז האט ער גלייך גלייך מקוים געווארן אזוי דאס רבא געזאגט כי נפיק ואזל אמר ליה עינא דבעי למחזי לכו בישתא תפקע האט ער געזאגט א רב אזוי ווי כאילו די די א אויג וואס קוקט אויף דיר אויף שלעכט אדער מיינט צו דווקא אויף דיר צו אויף דיר יא קוקט אויף דיר אויף שלעכט איז זאל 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 ארויס פאפן אמר רבא אמן רבא געענטפערט אמן פקע עיניה דבר שישך איז ארויסגעפאלן זיין אויג פון בר שישך. יא, so נאכאמאל דא ליגט יא גרויסע זאכן דא, איך מיין יעדער איינער אלע שרייבן שוין וואס די מחלוקה איז דא געווען, יא, ס'איז די חילוק צווישן די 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 ממלא זיין די תאוות גשמיות פון א גוי. און און די די תענוג וואס א איד קען אנקומען מיט די מיט די רוחניות. פיין. אמר רב פפא, אמר רב פפי, איבעי ליה למימרא ליה מהאי קרא, איך דארף זאגן פון דעם, בנות מלכים בקרותיך נצבו, בנות מלכים בקרותיך נצבו, שיגל ימינך בכתם אופיר, אז לעולם הבא וועט זיין די בנות מלכים וועלן דיך מכבד זיין און דיך אוועק שטעלן אויף דיך מיט א גאלדענע קרוין, איז פיין, איז האט ער דאס געדארפט ארויסברענגען ענדערש ווי ווי ארויסזאגן די פוינט פון בנות מלכים. אמר רב נחמן בר יצחק, פון סארי פון פון אימת המלכות. אמר רב נחמן בר יצחק איבעי ליה למימרא ליה מהכא, עין הרואה יעשה אלקים זולתך יעשה למחכה לו. יא, די גמרא וואס מ'האט געהאט אין סנהדרין, די די פסוק אין ישעיה, אז דאס קען מען אפילו נישט משיג זיין די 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 תענוג וואס מ'גייט האבן אין עולם הבא. איז ער זאגט ער געענטפערט עפעס אזא שוואכע תירוץ, אז אימת די מלכות, ווייסט כ'מיין אז עס איז אזוי ווי ער עקנאלידזשט אז דיין תאוות זענען טאקע גוטע תאוות, נאר למעשה האסטו אימת המלכות, און די רב פפי מיט רב נחמן יצחק זאגן אז בעצם וואלט ער געדארפט ארויסברענגען אז ס'קומט בכלל נישט צו, ס'איז בכלל נישט קיין מדובר, ס'איז נישט די ווארט פון אימת המלכות, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן בכלל. פיין, גיימיר צוריק צו אונזערע משנה. שכרו לעשות עמו מלאכה אחרת. שכרו לעשות עמו מלאכה אחרת. אוי, אזוי, אונז האבן געהאט נאכאמאל די משנה, יא? לאמיר צוריק גיין צו די משנה א סעקאנד. הא? יא, יא, די נבואה וואס האט ארויסגעברענגט, אמת, יא. זעט אויס א גע. פיין, סאו די משנה איז געשטאנען אזוי, אז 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 צו דינגען די פועל לעשות עמו יין נסך איז שכרו אסור. יא, אבער אויב שכרו לעשות עמו מלאכה אחרת, אנדערע זאך, אף על פי שאמר לו הבא לי חבית של יין נסך ממקום למקום, אפילו ער זאגט פאר די איד ברענג מיר א די די יין נסך פון איין פלאץ צו צווייטע פלאץ איז שכרו מותר, ווייל ער האט אים געדינגען פאר אנדערע זאכן, יא. די זעלבע זאך השוכר את החמור, להביא לו יין נסך א א א יא א בעל עגלה, זאל אים שלעפן יין נסך שכרו אסור, אבער שכרו לישב עליה, אף פי ער האט אים געדינגען צו זיצן אויף דעם, און און נישט וועגן יין נסך, אף פי שהניח אפיקי כוכבים לגיונו עליה, ער לייגט ארויף זיין זיין קריגל אויף דעם מיט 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 יין נסך איז מותר. סאו זאגט די גמרא דא, שכרו לעשות עמו מלאכה אחרת, אף על גב דלא אמר ליה להטותי הערב, אפילו האט אים נישט געזאגט להטותי הערב, וואס הייסט להטותי הערב? ווען ס'דא א נארמאל ווען דו ארבעטסט ניין טו פייוו, יא? און נאכדעם קען די גוי אים בעטן, אה, נאך פינף אזייגער שלעפ מיך אויך די יין נסך, יא? איז דעמאלטס אוודאי נישט קיין פראבלעם, יא? ווייל ער ווערט דאך באצאלט ניין טו פייוו, פאר די שלעפן די יין נסך ווערט ער נישט באצאלט, איז איז דארט איז נישטא די פראבלעם. ורמינהי, אין אונזער משנה איז משמע אז דארף נישט שיקן מיט להטות הערב, ווייל אונזער משנה זאגט פלעין אז השוכר את הפועל, יא? אויב ער זאגט אים מלאכה אחרת, און ער זאגט אים אויך שלעפ מיך א חבית יין נסך, איז עס שכרו מותר, ס'נישט קיין פראבלעם, ורמינהי, השוכר את הפועל להטותי ערב ואמר לו הבא חבית של יין נסך ממקום למקום שכרו מותר, דעמאלטס שכרו מותר, יא, ווייל למעשה ס'איז להטות הערב, ס'איז נישט פארט פון זיין פון זיין רעגולער דזשאב דעסקריפשאן, נישט פארט פון זיין דזשאב, ס'איז נישט וואס ער ווערט באצאלט פאר, די געלט וואס ער ווערט באצאלט האט גארנישט צו טון מיט די חבית יין נסך, און ממילא די שכר דערפון איז מותר. זאגט די גמרא אבער טעמא דאמר ליה להטות הערב, טעמא דאמר ליה להטות הערב אין, כולי עלמא לא, א גאנצן טאג, די ניין טו פייוו, קען ער אים נישט בעטן צו טראגן חבית יין נסך, פארקערט, אויב ער בעט אים צו טראגן א חבית יין נסך, די גאנצע שכר ווערט אסור, איך זאג דיך, כ'צאל דיך הונדערט דאלער א טאג, ניין טו פייוו זאלסט קומען שלעפן פון מיר פעסער, און ער שלעפט פון אים איין פאס יין נסך, די גאנצע הונדערט דאלער ווערט פסול, איך קען עס נישט נוצן, ווייל ווייל אין דעם ליגט געלט פון יין נסך, פון כפרה פון שכר פון יין נסך. אמר אביי כי תנן הני מתניתין דאמר להטות הערב, און די משנה רעדט זיך אויך האט ער געזאגט להטות הערב. יא, עס שטייט נישט ארויס קלאר אין די משנה, עס איז נאר געווען א אידעע, באט מ'קען מ'קען אריינסקוויזן אין די משנה אז מ'רעדט דא פון להטות הערב. תנן, להטות הערב תנן. רבא אמר. יא. רבא אמר, לא קשיא, הא דאמר ליה, הביא לי מאה חביות במאה פרוטות, הא דאמר ליה, הביא לי חבית חבית בפרוטה. דאס הייסט אז ס'ווענדט זיך וויאזוי ער זאגט אים, וויאזוי ער צאלט אים. אויב זאגט ער אים, איך געב דיך הונדערט דאלער, שלעפ מיך די פעסער, דא האסטו הונדערט פעסער, שלעפ עס פון איין פלאץ צו צווייטע פלאץ, און אין די הונדערט פעסער איז דא איין פאס פון יין נסך, יא, דעמאלטס איז עס אוודאי אסור, יא, ווייל ווייל ס'ליגט דא אריינגעמישט יין נסך געלט. אויב האט אים געזאגט אויף אזא מין וועג, אויב האט אים געזאגט להטות הערב, איי געס וועט יא זיין מותר, יא, דארף דאך אזוי אריין. ווייל ווייל די ווייל ווייזט אז די הונדערט פעסער עס איז די די הונדערט דאלער איז נישט פאר די פאס פון יין נסך ווייל די יין נסך איז להטות הערב געווען. אבער אינמיטן טאג איז הייסט שלעפן אויך די פאס א פראבלעם. אויב זאגט ער אים שלעפ מיך הונדערט פעסער פאר יעדע פאס דו שלעפסט איך געב דיך א פרוטה. און און דא ליגט אויך די יין נסך גייט מיך נישט אן להטות הערב אפילו עס איז אין די ניין טו פייוו. עס איז דא דארטן א א חבית פון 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 יין נסך, ער דארף נעמען איין פרוטה אדער זאל ער נישט נעמען שכר פרוטה פון די גוי, אדער דארף ער נעמען איין פרוטה אריינווארפן אין ים ווייל די פרוטה איז אסור, אבער די רעסט פון די שכר איז מותר. טאקע די שכר פון יין נסך איז א פראבלעם ווייל עס איז נישט להטות הערב. אבער וויבאלד ער האט אפגעטיילט די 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 קאנטראקט איז געווען אפגעטיילט אין די פרייזן אז דו ווערסט באצאלט פער חבית וואס דו שלעפסט, נישט פאר די גאנצע טאג, איז האט נישט צו טון איינס מיט ס'נישט אויסגעמישט די געלט דא, ס'איז סעפערעט געלט, און די איין דאלער דארף ער נישט נעמען אדער קען ער עס ארויסווארפן, אזא מין זאך. אבער דארט ווי ער זאגט אים איך באקום הונדערט דאלער פאר די טאג, שלעפ מיר די אלע פעסער, דארטן איז עס אריינגעמישט און ער קען עס נישט אפטיילן, און ס'איז א און ס'איז דארט דעמאלטס איז עס אסור. פיין, השוכר את החמור להביא עליה יין נסך שכרו אסור. יא, געשטאנען ווייטער אין די משנה, די זעלבע זאך אז ער שלעפט א בעל עגלה שלעפט אים, אה, סארי, כ'האב אויסגעלאזט א שטיקל דא. והתניא, והתניא, א ראיה, הא? וועלכע געלט איז וועלכע חבית? ניין, די פראבלעם פון די אויסמישאכץ איז געשען ביי די דינגען, נישט ביי די צאלן. איך פארשטיי, סאו נעם איינע פון די דאלער זענען אסור, אזוי קען עס ארויסווארפן, נישט שווער, דעמאלטס איז שוין נישט אויסגעמישט. די, פיין, והתניא אונז האבן געלערנט טאקע א ברייתא א ראיה צו דעם, השוכר את הפועל ואמר לו הבא לי מאה חביות במאה פרוטות, ונמצא חבית של יין נסך ביניהן, שכרו אסור, די גאנצע זאך איז אסור ווייל ווייל ס'איז אויסגעמישט די חבית חבית בפרוטה, ונמצאת חבית של יין נסך ביניהן, שכרו מותר, און די איינס דארף ער אדער נישט נעמען אדער ארויסווארפן. פיין, איז ווייטער געשטאנען די משנה, השוכר את החמור להביא עליה יין נסך, שכרו אסור. יא, די זעלבע זאך אז ער באשלעפט א בעל עגלה זאל אים שלעפן יין נסך, ותו למה לי. וואס דארף איך צוקומען צו די גאנצע די גאנצע פאל פון די משנה? היינו רישא, דאס איז די זעלבע זאך פון די רישא, וואס איז די חילוק צו ער דינגט אים צו שלעפן חבית צו ער דינגט אים אלס א חמור? א חמור. סיפא איצטריך ליה, שכרו לישב עליה, ער דארף די סיפא פון די סיפא, נישט די נישט די גאנצע זאך, דארטן ווי ער דינגט א חמור און ער זאגט אים ס'ווערט מובלע דארטן יין נסך איז אסור און דארטן ווי נישט נישט, נישט דאס ווערט ער, ער וויל ארויסברענגען נאך א פוינט, יא? ס'איז געשטאנען אין די משנה דארטן צום גאט צוויי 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 חלקים צו די מעשה. יא? השוכר את החמור להביא עליה יין נסך, שכרו אסור, שכרו לישב עליה, אויב האט געדינגען צו זיצן אויף דעם, אף על פי שהניחה עובד כוכבים ליגונה עליה שכרו מותר, דאס איז די חידוש דא. אז וואס? איז סיפא איצטריך ליה שכרו לישב עליה אף על פי שהניחה עובד כוכבים ליגונה עליה שכרו מותר, למימרא, פיין, דאס איז די חידוש. למימרא דלוגין לאו דינא הוא להתוספי, אז לכאורה פון דא משמע אז בעצם די גוי האט נישט וואס ארויף צו לייגן זיין זיין קריגל אויף די אויף די וואגן, און מיט דעם וואס ער לייגט עס ארויף האט עס גארנישט מיט די מיט די שכירות, ממילא וועגן דעם איז עס מותר, יא אזוי משמע דא, משמע אז וואס? אז די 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 דינא הוא להתוספי אז לוגין לאו דינא הוא להתוספי. פיין, ורמינהי, השוכר את החמור השוכר מניח עליה כסותו ולגינותו ומזונותיו של אותה הדרך. מכאן ואילך חמור מעכב עליו. ער דינגט א חמור, יא, זאל אים שלעפן, וואס קען ער ארויפלייגן? איך האב געדינגען א וואגן, זאלסט מיך טראגן צו לייפציג, יא? און וואס מעג ער ארויפלייגן אויף די וואגן? ער מעג ארויפלייגן, זאגט די ברייתא, משנה מיין איך. איז א משנה עקטשעלי. פיין, איז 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 השוכר מניח כסותו ולגינותו ומזונותיו, ער קען ארויפלייגן זיין כסות, זיין זיין לוגין, דאס איז זיין קריגל, יא, און די עסן וויפיל ער דארף פאר די גאנצע וועג, אנצוקומען ביז צו לייפציג, יא, איז מכאן ואילך, חמור מעכב, ער וויל ברענגען נאך זאכן, ער וויל זאגן נאך, איך וויל אויך שלעפן אלע מיינע דאכענעס, איך ווייס וואס, ניין, דאס קען זאגן, איך לייג נישט ארויף, נישטא קיין פלאץ פאר דעם. חמור, וואס קען דער בעל עגלה וואס מעג ער לייגן, יא? מניח עליה שעורים ותבן ומזונותיו של אותו היום, ער קען לייגן שעורים ותבן דאס איז פאר די חמור צו עסן, יא? ער דארף דאך האבן פאר די חמור צו עסן, און ער קען אויך לייגן מזונותיו של אותו היום, פאר די חמור די מזונות פאר יענע טאג קען ער אויך ארויף לייגן, מכאן ואילך, שוכר מעכב עליו, ער זאגט ניין איך האב געדינגען די די דאס, קענסט נישט אנפילן מיט דיינע זאכן, יא? סאו לאז די די דיין מזונות קענסט נישט לייגן. אמר אביי, פיין, אקעי על כל פנים, זעה איך דא אז וואס? אז די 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 שוכר האט א רעכט ארויפצולייגן זיין לוגין. סאו וואס געשענט ווען די גוי קומט דינגען די די חמור, זאגסטו מיר אז וואס? אז ווילאנג איך דינג אים נישט פאר יין נסך, ס'גייט מיך נישט אן די גוי לייגט ארויף די לוגין, פארוואס? אז ווען איך דינג עס איז לכתחילה אריינגעבויט אין די קאנטראקט אז ער קען ארויפלייגן זיין לוגין פון יין נסך, איז א פראבלעם זאל זיין שכרו אסור. אמר אביי, ניהו דלוגין דינא הוא דליתותיב, מיהו אי לא מותיב ליה, מי אמרינן ליה ניחו ליה אגרא דלגינותיה? למעשה, ביסט גערעכט אז ס'איז אריינגעבויט אז ער מעג, אבער לאמיר זאגן ער זאגט אים, דער חמור זאגט אים, איך לאז דיך נישט לייגן דיין לוגין, וואס גייט ער זאגן דעמאלטס איך צאל דיך ווייניגער? ס'איז א קליינע זאך, ס'איז נישט, ס'איז נישט אריינגעבאקן אין די פרייז, ס'ליגט אין די קאנטראקט אזוי דארף עס קומען, באט ער וועט זאגן ניין, ער שרייבט זיך, ער נעמט זיך אויס פון פארדעם, ער זאגט אים ניין, איך לאז דיך נישט לייגן דיין לוגין, דו קענסט ברענגען דיין מזונות, קענסט ברענגען דאס, איך לאז דיך נישט ברענגען דיין לוגין. עס גייט נישט אראפגיין די פרייז, די פרייז גייט בלייבן די זעלבע, סאו ס'איז דא נישטא קיין שום שכר צו אסר'ן, ס'איז נישטא דא עפעס נאך דא אריינגעלייגט אין די געלט וואס ער דינגט אים, וואס איך קען זאגן אז אה, די דאלער דא איז געמאכט אז ער זאל קענען ארויפלייגן זיין יין נסך לוגין און ממילא זאל די גאנצע זאך זיין אסור. ווייל ס'איז נישטא קיין דאלער פאר דעם, ס'איז ווען ער זאגט איך לאז דיך נישט ווערט ער נישט באצאלט, ווערט ער נישט באצאלט ווייניגער דערפאר, סאו איז נישט איז נישט קיין פראבלעם אין די שכר. פרעגט די גמרא אבער היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך די גאנצע מעשה פון די פון די פון די מעשה דא, מיט די מיט די געדינגען א חמור, זאגט אים אז וואס? אז די די שוכר קען לייגען מזונותיו כסותו לגיונותיו, און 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 ער קען לייגען מזונות פון די גאנצע וועג, ביז מען דארף אנקומען צו לייפציג, און די די חמור די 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 בעל עגלה מעג נאר לייגען מזונות פון איין טאג. היכי דמי אי דשכיח למיזבן, אויב איך קען קויפן עסן, חמר נמי ליעכב, זאל די חמור זאגן אויכעט אז דו קענסט נישט ברענגען דיין מזונות, ואי דלא שכיח למיזבן אויב איך קען נישט קויפן עסן, איז שוכר נמי לא ליעכב, פארוואס זאל די חמור דארפן הונגערן, וואס דארף ער טון נאך איין טאג? יא, סאו ממה נפשך, אויב איז דא גענוג עסן צו טרעפן אויפן וועג, מען פארט דורך פול מיט אידישע געגנטער יעדער איינער קען זיך קויפן עסן דארטן, דעמאלטס זאגט ער אים, ניין, שלעפ נישט מיט עסן פאר די גאנצע וועג, עס קויפן אויפן וועג. און אויב עס איז נישט דא, דעמאלטס פארוואס דארף די חמור נישט, די חמור נישט שלעפן קיין עסן? אמר רב פפא לא צריכא דשכיחא למיטרח ולמיזבן מעונה לעונה. איך קען, ס'איז נישט דא, ס'איז דא צו עסן אבער ס'איז נישט אויסגערעכנט, ווייסט כ'מיין, מ'פארט נישט דורך בארא פארק, מ'פארט דורך דעטרויט, איך ווייס נישט וואס, דארפסט וויסן ווען ווי מ'קען גיין קויפן עסן, ווען מ'קען קויפן עסן, ס'איז נישט אזוי קלאר. איז חמור דאחי למיטרח ולמיזבן, דער חמור פארט דורך, ער קען די וועג שוין, יא, ער ווייסט פונקטליך ווי מ'קויפט עסן, ער ווייסט ווי ס'איז זאס, ער ווייסט ווי ס'איז איינגענעם, אבער שוכר דלאו דאחי למיטרח ולמיזבן, דער שוכר וואס איז נישט געוואוינט צו גיין זוכן עסן, איז ער דארף מעג זיך מיטשלעפן פאר די גאנצע וועג. פיין, אבוה דרב אחא בריה דרב איקא, הוה שפיך ליה חמרא לעובד כוכבים. ער פלעג ער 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 האט איין סעקאנד. אויסגעגאסן, ניין ער האט פארקויפט, אה. שפיך ליה חמרא, איין סעקאנד. יא, ואזל מ, אקעי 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 אזוי, ער פלעגט, הוה שפיך ליה חמרא לעובד כוכבים ואזיל מעבר ליה מעברא, פלעגט אריבער גיין די ברידזש, איין סעקאנד, ויהיב ליה גליפא באגרא. יא, סאו די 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 איך ווייס די שפיך ווער איך קאנפיוזד דא. ער האט פארדינגט, ער פלעגט אריבערשלעפן די די, ער געווען ער האט געהאט אזא א פערי, ער פלעגט אריבערשלעפן די די וויין, און זיי פלעגן אים באצאלן, מען האט עס אויסגעגאסן אין אין לגיונות, און פאר דעם האט מען געגעבן די די פעסער האט מען אים געגעבן פאר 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 דאס איז באצאלט געווארן מיט די פעסער. יא. אה, ער האט פארקויפט פאר די, ער האט פארקויפט וויין פאר די גוי, און ער פלעגט אויסגיסן די וויין פון די חביות צו די, צו די, אויסגיסן די וויין פון די חביות צו די לגיונות פון די גוי, און נאכדעם האט ער זיי אריבערגעשלעפט דורך די, דורך די, די וואסער, מיט די פערי, און וואס האט מען אים באצאלט? מען האט אים באצאלט די, די חביות וואס דארט איז געלעגן די וויין, דאס האט מען אים באצאלט. יא? סאו ער פלעגט, ער געהאט, ער געהאט, ער געהאט א פאס פון וויין, ער האט עס פארקויפט פאר די גוי, און ער האט עס אריינגעגאסן פון די פאס אריין צו זיינע לגיונות, און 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 נאכדעם די, האט ער האט ער אריבערגעטראגן די ברידזש, און וואס איז געווען זיי האבן באצאלט, זיי האבן באצאלט געווען די פאס. אמר ליה לאביי, אמר ליה לאביי, אמר ליה, כי קא טרח, מען האט געגאנגען זאגן פאר אביי, האט אביי געזאגט, כי קא טרח, בהיתרא קא טרח. יא, למעשה, ווי מוטשעט ער זיך? ווען ווען ווערט עס אסור? די וויין ווערט נאר אסור ווען מען גיסט עס אריין אין די אין די פעסער. יא, איז ווען ווען ווילאנג מען האט נישט אריינגעגאסן אין די פעסער איז עס נאך היתר, ס'איז זיין וויין, ס'איז יין נסך נאר איינמאל ער גיסט עס אריין פאר די גוי, סאו איז ער טורח מיט די מיט די היתר. פרעגט די גמרא ורוצה בקיומו, ער וויל דאך אבער אז די וויין, ווילאנג ער שלעפט אים אריבער די טייך, דארף ער די וויין זאל בלייבן, ורוצה בקיומו, דלא נצטרי זיקא, ורוצה בקיומו דלא נצטרי זיקא, דמתני בהדייהו, ער האט זיך אויסגענומען מיט זיי, יא, ער האט זיך אויסגענומען מיט זיי, אז אפילו אויב ס'צוברעכט זיך זייערע, זייערע, זייערע דאס איז דאן, ער באקומט באצאלט, יא, ס'הייסט איינמאל ער גיסט עס אריבער, סאו עס גייט שוין נישט קיין רוצה בקיומו. אי נמי, דמייתי פריסתקא בהדייהו. זיי האבן געברענגט א בעקאפ. ס'דא ליידיגע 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 canteens, ליידיגע ליידיגע זעקער, אז אז אויב אויב ס'צוברעכט זיך איינס פון זיי קען ער עס אריינגיסן אין אנדערע, סאו ס'איז ווייטער נישט רוצה בקיומו. וקא מעבר ליה מעברא. די מעשה, די דו זאגסט דאך אז וואס? אז די טרח איז איז ווען ווען ס'נאך בהיתר, למעשה ווען ער נעמט אים אריבער די ברידזש איז שוין נישט די טרח בהיתר, יא? ווייל יעצט איז שוין יין נסך, ווייל יעצט איז שוין איינגעגאסן אין זייערע אין זייערע לגיונות. דאמר ליה למבראי דאמר ליה למבראי מעיקרא. ער זאגט פאר די פאר די וואס די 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 ער האט נישט אליינס געשיפלט די פערי, ער האט געזאגט פאר די אלע פערי מענטשן ס'איז שוין געווען אויסגערעכנט פון פארדעם, ווער ס'קומט צו דיך מיט מיינע זאכן זאלסטו אריבערטראגן, יא? סאו איז ער ווייטער נישט טורח לכתחילה פאר דעם. אה, געווען די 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 דער אביק איז געווען די באלעבאס דארטן, ער איז געווען די פארט מעסטער, און ער זאגט וואטעווער, יעדע מאל ס'קומט צו פון די מענטשן זאלסטו אים אריבערנעמען בחינם, סאו ס'איז נישט געווען א עקסטערע טרחה פאר אים. ההוא נמי דנקיט ביה קטירא. ער האט ער האט ווייטער האט ער אריינגעלייגט געמאכט א סימן אויף די מ'האט געוויסט אז די פעסער דארף ס'נישט האט ער ס'נישט האט נאכאמאל די היתר איז ווייטער די זעלבע אז וויבאלד עס איז נישט קיין עקסטערע טרחה פאר זיי וויבאלד ער איז די פארט מעסטער קען ער נאר נאר אדער האט ער געזאגט פאר זיי פון פארדעם דאמר ליה למבראי מעיקרא אז ער זאגט פארדעם זאלסט וויסן אז ווען די מענטשן קומען זאלסטו עס אריבערלאזן אדער האט ער געהאט אזעלכע סימנים אויף זיינע ווען ער האט פארקויפט די וויין האט ער געלייגט א סימן אויף די קאנטינס אז ער זאל וויסן אז די מענטשן טראגט מען אריבער בחינם אבער עס איז נישט געווען קיין באזונדערע טרחה פאר די יין נסך ממילא געווען מותר די גאנצע זאך. פיין, זאגט די הייליגע משנה, יין נסך שנפל על גבי ענבים, ידיחין והן מותרות, יין נסך וואס גיסט זיך אויס אויף טרויבען, קען איך אפווישן און ס'איז מותר, יא, ואם הן מבוקעות, אויב ס'איז געשפאלטן די טרויבען, אסורות, דעמאלטס ווערט די גאנצע זאך אסור ווייל ס'איז זיך מבליע מיט פון די יין נסך. נפל על גבי תאנים או על גבי תמרים, אם יש בהם בנותן טעם, וויאזוי? דאס איז געווען יא, דאס איז געווען פון די טרויבן אליינס ווערט ווערט שוין ארויסגעקוועטשט יין נסך. דארט איז א פראבלעם פון די יין נסך נישט די טרויבן. נישט דא, דא איז די טרויבן די פראבלעם. יא, איך האב די טרויבן, איך וויל עסן די טרויבן. דארט האב איך געהאט, דארט האב איך אנערקענט אז ווען דער גוי שלעפט א בעסקעט פון טרויבן, ווען דער איד שלעפט א בעסקעט, אדער ווען דער גוי, ווען דער גוי שלעפט א בעסקעט פון טרויבן, ס'ווערט ארויסגעקוועטשט יין, ווערט עס יין נסך, יא. אבער דא זאגט ער אז אז די איד האט טרויבן און ס'גיסט זיך אויס יין נסך אויף די טרויבן. די שאלה איז, וואס קען איך טון מיט די טרויבן? איך קען עס אפוואשן. אבער אויב ס'איז מתבקעת, אויב ס'האט אזעלכע שפאלטענעס, און ס'גייט אריין די יין נסך אינסייד די טרויבן, און ס'ווערט איינגעזאפט, און איך קען נישט, איז אסורות. נפל על גבי תאנים או על גבי תמרים, אם יש בהם בנותן טעם, אויב ס'איז דא גענוג אז זאל זיין בנותן טעם, אסור. בנותן טעם דארף זיין שוואך, קען מען שוין זען, יא, נאך אביסל. אם יש בהם בנותן טעם אסור. ומעשה בבייתוס בן זונין שהביא גרוגרות בספינה, יא געברענגט אזעלכע תאנים אין א שיף, ונשתברה חבית של יין נסך, ס'האט זיך צובראכן דארט א חבית של יין נסך, ונפל על גביהן, ושאלו חכמים והתירם. זה הכלל, כל שבהנותו בנותן טעם אסור, כל שאין בהנותו בנותן טעם מותר. יא, כגון חומץ שנפל על גבי גריסין, אזוי ווי לאמיר זאגן די חומץ איז איז זיך פארדארבענע וויין, יא, נישט וואס הייסט וויין וואס איז געווארן מחמיץ, און און דאס האט זיך אויסגעגאסן אויף גריסין אויף אזעלכע בארלי, יא, און זאג איך אז וואס, אז ס'איז אז ס'איז מותר ווייל ס'איז נאר ווייל ס'איז נותן טעם לפגם, ס'איז נותן טעם לפגם זאג איך אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא מעשה לסתור, דו זאגסט מיך פארוואס אז נפל על גבי תאנים על גבי תמרים אם יש בהם בנותן טעם איז אסור, און נאכדעם ברענגסטו מיך א מעשה, זאגט ער ונפל על גביהן ושאלו חכמים והתירם מ'האט זיי מתיר געווען, יא, און אין די רישא פון די משנה האב איך טעקניקלי נישט געמאכט קיין חילוק צווישן נותן טעם לשבח און נותן טעם לפגם, סאו וואס איז פשט פון די מעשה? והכי קתני. וחסורי מחסרא זאגט די גמרא ניין, וחסורי מחסרא והכי קתני, אם נותן טעם לפגם הוא מותר. לייג אריין די משנה אזוי, דו האסט געזאגט אז וואס נפל על גבי תאנים, או על גבי תמרים אם יש בהם בנותן טעם איז אסור, זאגט ער לייגט ער צו א קעוויעט, ווען איז עס נותן טעם אסור, אם נותן, לייגט ער אין די משנה לייגט עס אריין, אם נותן טעם לפגם הוא מותר, אויב למעשה ס'איז נותן טעם לפגם איז עס יא מותר, ומעשה נמי בבייתוס בן זונין, שהיה מביא גרוגרות בספינה ונשתברה חבית של יין נסך ונפל על גביהן ובא מעשה בפני חכמים והתירם איז מתיר געווען. פיין, ההוא כרעא דחיטי, דנפל עליה חביתא דיין נסך, ס'איז געווען אזא א בינטל פון חיטים וואס איז ארויפגעפאלן אויף דעם א פאס פון יין נסך, שרייה רבא לזביניה לעובד כוכבים, האט רבא געזאגט אז מ'מעג עס פארקויפן פאר א גוי, אפילו סתם אזוי יין נסך איז טעקניקלי אסור בהנאה, דא זאגט ער קען איך נעמען די חיטים און פארקויפן פאר א גוי, אייזל רבא בר לאוי לרבא, בגד שאבד בו כלאים, א בגד וואס איך האב למעשה אריינגעדאנט מיט דעם כלאים, איך ווייס נישט וואו עס איז, איך קען נישט ארויסנעמען, הרי זה לא ימכרנו לעובד כוכבים, זאל איך נישט פארקויפן פאר א גוי. יא, ולא אעשנו מרדעת לחמור, איך זאל נישט מאכן פון דעם א זאטל פאר א חמור. אבל עושה אותו תכריכה למת מצוה, איך קען מאכן פון דעם תכריכה פאר א מת מצוה, לעובד כוכבים. תכריכה למת מצוה. יא, תכריכה למת מצוה, סארי. לעובד כוכבים מאי טעמא לא. פארוואס קען איך נישט פארקויפן פאר די גוי די בגד פון כלאים, וואס האט וואס גייט מיך אן אז די גוי גייט מיט כלאים? לא, דילמא אתי לאתבונוה לישראל. כ'האב מורא אז דער גוי גייט גיין און גייט פארקויפן שפעטער די בגד פאר א איד. סאו איך האב דא א בגד וואס ליגט דא אריינגעלייגט כלאים און איך ווייס נישט ווי די כלאים ליגט דא אין די בגד, די שעטנז, און איך גיי עס פארקויפן פאר א גוי ווייל א איד טאר דאך נישט גיין מיט שעטנז, דער גוי גייט שפעטער גיין און פארקויפן די זעלבע בגד פאר א איד, ס'איז א נארמאלע זאך דער גוי זאל פארקויפן א בגד פאר א איד, און די איד גייט נישט וויסן אז ס'ליגט דא שעטנז ווייל ס'איז אריין ס'איז פארלוירן דא, ס'איז נישט דאס. און ס'גייט צוקומען א מכשול, ממילא געזאגט טאר איך עס נישט פארקויפן פאר א גוי. הכא נמי, אתי לאתבונוה לישראל. דא אויכעט, ביי די חיטים, דו האסט מיר געזאגט אז די חיטים מעג איך פארקויפן פאר א גוי, איך האב געזאגט, יא, אבער איך האב מורא שפעטער גייט ער נעמען די חיטים און גייט עס פארקויפן פאר א איד, און דארט איז דא טעם פון יין נסך דא אריינגעלייגט. הדר שרי למיטחינהו למיפנוהו לזבינהו לעובד כוכבים. שפעטער געזאגט אז איך קען עס טוחן זיין און באקן און דאס, נאכדעם קען איך עס געבן פאר א פאר א גוי, ווייל נאכדעם גייט ער עס שוין נישט פארקויפן פאר א איד. און עס דארף אבער זיין שלא בפני ישראל. יא, די איד דארף זען אז אז ווייל נאכדעם גייט עס יא קויפן פון די גוי. אז די איד זעט אז ס'קומט פון א אידישע קאמפאני די די ברויט, גייט ער עס יא קויפן פאר א גוי, יא, ווייל ס'איז technically כשר. אבער אז די איד זעט נישט, קען איך נעמען די ברויט און פארקויפן פאר א גוי, ווייל איך האב נישט מורא אז א מענטש גייט קויפן א ברויט פון א גוי. ס'איז א פת עכו"ם דחסר. יא, ס'איז נישט קיין פת פלטה דא, דא רעדט מען פון פת עכו"ם. סאו, ממילא. איז איז ווען ער האט געזאגט אז איך קען עס פארקויפן פאר גוי האט ער amended זיין זיין היתר זאגט ניין נאר אויב איך מאך דערפון א ברויט. תנן, יין נסך שנפל על גבי ענבים, ידיחן, ווען מ'טאר עס. ואם הן מבוקעות אסורות, מבוקעות אין, שאין מבוקעות לא. יא, אויב ס'איז נישט געשפאלטען, דעמאלטס איז נישט אסור. איז איז פארוואס ביי די חיטין זאגסטו מיר אז ס'איז יא אסור? אמר לא, אמר רב פפא, שאני חיטי הואיל ואגב ציריא כמבוקעת דמין. חיטין איז אנדערש, אז וויבאלד ס'איז דא אזעלכע שפאלטענעס אין דעם, איז עס אזוי ווי כמבוקעת און ס'גייט אריין, און ממילא וועגן דעם איז עס יא אסור. פיין. שכוח.